Kabosio murikito Daniel Ontiri nerana ko bakago tarega techi skuru chechi secondary kurwa se bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii egati abe skuru ya secondary ya Geturi area ya St Peters Nyakora ime ya Kegogi egati techi skuru chinde chinyinge nonyana baigo nigo egati aboroki wa kurwa se chi skuru echiga banyara ko babago esokia na koroki ogotogo ko kwabo kubwatikana no mochando horibwe network onyara ko bagokonyara ko bagokonyoria amachibo abo okorende nigo banyara ko babago esokia na ko kwandro go semeria kwabo buna ase amatuko arebosio hanne mono ritkoria ankyo mbachikonyara ko baba gotemana ende nenchire mwego chia kwane ke una mbachikonyora amachibo yega ase nchirerengia asa matemwa haya bwatukwa litukulero no mwaziri wechisemega Kenya omosike migoso gamba kurwase bonge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii umuchengoni kwene kiwa ase skuru au echo chia kolie ya ase skuru ya secondary ya Geturi yegotoka ase wodi ya Sensi yalikia emin ya isano nemo nugutakianda ase iraboro kiwa ase university wetania chimibiri na 30 Ginto abamenyi bensemeyo na borokiwa bagokera asense mwende amachibwa yegamba yani gali kiwa ase skuru ya secondary ya St Peters Nyakora yegotoka ase ward ya Kegogi ase bongega ya Kitutu Church North Ginto mwalimu munene ase skuru ega Patrice Michira ate abangoetera ase kubwaterena ugochakia ko mirobeli mijia ase skuru no kwene kibuna aborokiwa mbabwata maskani goro negative binto ebyo byayirira gokora buya asa matemo manene yo mwako eta tuatema gotarisa abana buya abana twari kubarenta prep amambia nande twatwara chisa chia mugaso lunch an extra lesson na marona roigo twatwara anata prep ya magoroba twama kogenda games ase toko abana bali barabu obwate talent ase uno mupira na bintu binde nabaro baje gukora training nanyana bo hegati y'ikискuru kura sense mega wikekero tokogenda mbeo etibarakora kolikia chi grade cha worki wa baigam kubwatikana ne network erense roboti turakubwatirie hasiri tukolia nkyo igati abo eria ya secondary ya weseke yeitiwo hiye gotoka hase wodi ya Munyerero skuru ya secondary ya Kenyoro ye gotoka se wodi ya Munyerero igati ye chinde chinyinge likoligereria una chiakoletie hasa matemayo tubwatera nchinchire chionse nona ase fisi ekobora bosaba bayibuli bagende skuru bakwana n'abalimu babeke emeroberi emiyako bakona kolie fees abana babera ase skuru ase chiskuru echo chitaranyora amagisi aba abalimu niko bakwanira gosemeri kwabo asa boroki wababo gucha gukora buya asa matema yo mwaka uria twakorete bobe lakini umwaka uyu na otwochenga gwike mini agenda iguru ase ngencho yebidi twakorete buni skuru na nduna abalimu ntubwate challenge ne network lakini ase abana bali komitwa nyorira matema abo mbaro angesaba bachire university babwate chigrade C+ ku chigoro na bande ntogendere kunya ko check we hope nga by tomorrow o ikamami na bokonyora twa nyorire elisarions ndel tumanya kurwe min ngoro batrega taseni kyaga tembe kurega se county ya Kisii letra nenguru ko Daniel Ontiri.